ខ្ញុំកណ្ណាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះអរិយសង្ឃដោយសេចក្តីជ្រះថ្លានៃខ្ញុំព្រះអង្គសូមក្រាបនមស្ការថ្វាយបង្គំចំពោះព្រះអង្គគ្រូធម្មបាលាសានសបាយនិងថ្វាយបង្គំចំពោះលោកម្ចាស់ដែលជាព្រះសង្ឃធិរៈគ្រប់ៗព្រះអង្គដោយសេចក្តីជ្រះថ្លានិងធ្វើស្ដីរាប់អានចំពោះអ្នកដែលមានអាយុគ្រប់ព្រះអង្គទាំងអស់ ហើយនៅចម្រើនពរញាតិញោមទាំងអស់គ្នាដែលបានអញ្ជើញមកកាន់វត្តពិសុទ្ធិមគ្គបានចង្ហាន់ដល់ព្រះភិក្ខុសង្ឃដែលគង់នៅក្នុងទីនេះហើយបន្ទាប់មកយើងក៏បានស្ដាប់នៅព្រះធម៌ជាបន្តដើម្បីបានជាធម្មហាគឺអាហារដែលប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីការឧបត្ថម្ភដល់ ចិត្តបានព្រោះរូបរាងកាយនេះគឺបានអាហារដែលជាកវលង្ការាហើយក៏តាំងនៅបានដោយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាសពេសត្តាអាហារតិកាគឺសត្វទាំងឡាយដែលរស់នៅបានព្រោះមានអីព្រោះមានអាហារចុះប្រសិនបើជាអត់អាហាររស់នៅបានទេមិនអាចរស់នៅបានទេព្រោះ សម្បុតានដែលប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីឲ្យរូបតាំងនៅគឺមាន4បណ្ដា4មានមួយគឺអាហារមែនទេដូច្នេះថាអាហារជារូបដែលប្រុសតែអាហារឬអាហារនេះឯងជាសម្បុតានប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីរូបតាំងនៅបាននឹងគឺនិយាយអំពីសម្បុតានមួយបណ្ដាសម្បុតាន4ទៀតប៉ុន្តែកម្មក៏ប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីរូបតាំងនៅចិត្ត ក៏ប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីរូបតាំងនៅទាំងឧបតកប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីឲ្យរូបតាំងនៅគឺរូបកាយត្រូវការអាហារប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីការតាំងនៅបានហើយអាហារនោះក៏រមែងរងាប់បងនៅការស្រេកឃ្លាននិងការឈឺចាប់តាមផ្លូវកាយតែប៉ុណ្ណោះចិកិច្ឆាបរមារោគាព្រោះ សេចក្តីស្រីគ្លៀនគឺជារោគដល់ក្រៃលែងរបស់សត្វទាំងឡាយទោះជាថាបរិភោគទទួលទានរាល់ថ្ងៃក៏ដោយដែលធ្លាប់ធុញក្នុងការបរិភោគអាហារទេមិនដែរទេមែនទេមានតែគិតថាធ្វើម៉េចឆ្ងាញ់ជាងនឹងទាំងដែលរបស់ទំពាចូលជារបស់ស្អាតឬមិនជារបស់មិនស្អាតហើយសតតែសាកសពមែនទេ ខ្មោចត្រីក៏ដាក់ចូលខ្មោចមន់ក៏ដាក់ចូលខ្មោចជ្រូកក៏ដាក់ចូលខ្មោចគោក៏ដាក់ចូលហើយយើងច្អល់ណាអានេះឆ្ងាញ់អានេះឆ្ងាញ់អានេះឆ្ងាញ់អានេះឆ្ងាញ់តែពិតគឺសាកសពសោះទេវតាគេអត់មានអាហារដែលយើងចឹងទេញោមណាទេវតាគឺជាតពៈអាហារគេជាតព ពូព្រំគឺមិនបរិភោគអាហារដែលជាបាយទឹកនំចំណីនឹងតែម្ដងគឺគេមានបៃតិចនេះជាអាហារដោយបុគ្គលនោះជាអ្នកបានព្យាយាមប្រតិបត្តិទៅក្នុងបកម្មដ្ឋានហើយក៏ធ្វើឲ្យឈាននឹងកើតឡើងក្នុងអត្ថភាពជាមនុស្សឬក៏ទេវតាបន្ទាប់មកឈាននឹងមិនសាបសូន្យក៏ទៅកាន់ ព្រមលោកតាមសំគូដល់ការបានសម្រេចនៃឈានចិត្តដែលជារូបាវចរៈឈានក៏ដូចជាអរូបាវចរៈឈានទៅពេលព្រឹកមិញអញ្ចឹងកាលណាប្រសិនបើយើងមិនទាន់បានបរិភោគអាហារទេមកស្តាប់ធម៌ចិត្តស្ងប់ទេចិត្តមិនស្ងប់ទេមែនទេដោយបានសក់មួយដែលនៅក្រុងអាឡូវ័យហ្នឹងគាត់ជាអ្នកឃ្វាលគោហើយគាត់ក្រោកតាំងតាំងពីព្រឹកព្រលឹម ក្នុងកាលនោះក៏ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់យាងមកកាន់ក្រុងអាឡូវ័យហើយចម្ងាយផ្លូវដែលព្រះអង្គទ្រង់យាងមក 30 យោជន៍ឆ្ងាយព្រោះក្នុងកាលនោះក៏ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ជ្រាបថាឧបាសកអ្នកក្នុងវាលគោនេះគឺពេលដែលបានស្តាប់នៅព្រះធម៌ទេសនារបស់តថាគតហើយនឹងតាំងនៅក្នុងសោតាបត្តិផល
bên đã bảo ông trông sẽ dành riêng một đoàn nẻ rốt nơi nóng cọng áo lâu tương lai nâng bà mì môn ra xa mà xa mốt cho tất cả cọng hay có ông kì thoại chẳng hạn bên đã bàn đoàn ra xa mà xa mốt hay nóng cán đó bị khổ đã chỉ bỏ được bà hai hôm ra xa mà xa mốt sẽ dành riêng một căn cọng áo lâu vầy chung đuôn pram rồi ông chẳng thế chẳng bạn tâm mơ bạn chọc sắp cổ rộp nửa phát tạc kênh hãy còn bệnh sản phẩm sản phẩm bạn tâm bán xâm đại nửa phát thuật thế bụng hạt đầy đăng thế nè chàm bỏ rõ nẹ công việc cầu khăn ông bệnh tạc thác nộp bình dụ thà ca sản phẩm riêng ở bóng bệnh sản phẩm đã bỏ ông trong sản phẩm tất cả những trợ đặc xây xây nâng cư bọn trông tớ tay tay xâm tay nơi bà thô đồng bây chế bây giờ đã chôn nụ hai bà tí nụ chỉ tí đà bè xâm mà xâm bốt bọn trông dương tớ hãy mân xâm rạch bây giờ đón bộ côn nà mùi nụ tế cư bọn trông mân bán xâm dương tớ tế không đi thà môn nâng tớ càng tí nụ คือพระสัมมาสัมพุทธพระองค์ตรงแต่งแต่พิจารณาถาตาการยิงเตอร์บัตถาคตมีนประโยชน์หรือก็มันมีประโยชน์โดยเยื่อจังบัคเกอร์ปูลมาวัดสัตว์แต่แม่ให้นั่งมวยเทียดบัคเกอร์ปูลตะกบงสามเติมไปนะมาวัดนะมาวัดแต่ปงสามชราเนี่ยนะ ก็ประตูประสัญญ์นกเมย์กับยมตากระโปรงซ้อมได้ปัญญาจ้าให้สบายการดามจองรวยของมันเลยนะปัญญาสะสู้เจ้าสู้โกรธมาวัดอ่อนมาเต้มาไอ้ตัวคนไหนทั้งบุกกอดเรียนทอบุกกอดสตัมทอกระทำจำนกเมย์ตอนจองเรียนทอจำจ่าได้ไม่สั้นต่อไปดอยจ้าดีมันจ้าดีมันจ้ำ นั่นไงหายการการอุโมงค์ให้จมื้อไปชื่อจานกบาลจุกงเตอร์จุกแกเตอร์กบาลเตอร์นั่นไงจังขนองเตอร์ปรุหะใดนะปรุตรเจริยะนะกรอบสังกัดเชียร์ที่เบียดเบียน hai mặt nạ cặp đại tàu đưa biển đằng ngắn nàng ơi chi tiết nước biển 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 tại biển biển miền tây thà thua ao chọc xiết hai thua chọc xiết tiền thua chư hai chư tiền rơi rơi hai chấm bù biển thà chi tiết đại biển biển đằng cứ thà chư mình chạy chọc nữa đã bê chê ri cổ sẵn gót cư miền đây thà chỗ đầu bây lý hãy cư mần ai cần long nơi chê ri bàn thế chê ri thăm bông hê chê răng ở nẻ tay tàu bro ca bàn cầm nát cư ca ca bọc hai trâu thầy đoàn nữ hiếp chá chê ri hay chá chê ri nó cư cổ sẵn gót mình đôi càng đâu khi mình có sẵn có chẳng bệnh ai cầm lăng đang có tục bồn rút mơ tớ có mình sọ xa to tớ tiền sọ có sọ thì mình cứ chụp sọ bay cứ chụp cầm lăng có nâng ái kì hào thá chưa đi có sẵn có hai chàng cao thì chưa bị rộp sọ tình lại trâu tái mô rạng nạ trâu tái xa làm tớ bán mẹ rạng nạ nó chỉ để cắt bạch miền đất này ai cái phần âm bị cả sập bàn thế, anh thế, có bàn tay chúng ta cất thế, ta thua về mình đây cầm ở sập tiền, đã sập cất ẩn, nhưng mình đã bên chất chấm bù cả sập, rồi cả bay kinh thế mình đấy, có bàn tay hát ở bên dưới mình pro viên cất thả thua mấy cầm ở thoải sập nó,
không phải tất cả tháng được bình dương đồng bì bảo vật tệ năng niệm vật tệ còn đây thà phát sanh ba chiên để đồng bì bảo vật tệ cực cả vật vật tới cả vật tới cứ tai tham miên prom chủ mùi năng hại pro song hai ra thoa thằng lại đại ca đã đốt chân từ vật tới ra hốt bàn to chỉ song sao ra vật mọc chân chân lại nút pro tham miên hát miên bài chạy bàn tay nếu vật tệ cứ cả vơ tận lòng không đầy thà chỉ cả bình trạch đầy song xa rô vôn đài chạy thà bật tờ mình chụp nó cứ bệ sẵn bà xa mốt bà ông trang xâm đầy đòi bằng hai nơi phụ bài đôi bê đầy dưỡng cả tục tam lâu chật cả tục tam lâu cái ai phía bà chi vậy nó tờ bê có bản thân đập về cả tục tam lâu chất và bản thân bếp ở bếp thọt âm rai thọt ấy sợi ở khởi nếp mới đấy mình khởi thế thọt mới có mình khởi đấy có bản thân biến đã thọt về ở sốt cư bởi thọt tiết tập bởi thọt đâm bầy chịu bà sự lấy tục tam lâu chất bà có bản thân bếp đã tục cả những đăng tới bề đời tổ cán đăng mẹ nè đăng để liên thoát có đăng để mà liên thoát có đăng có bàn tay bị tạ đăng rồi bỏ nè liên thoát nâng bị tạ đăng rồi bỏ nè mà liên thoát khóc nè bữa đây nè mình bàn liên thoát kể đăng ta con ấy nó càng tục nè để bàn liên thoát kể đăng ta tục cả đăng toàn đấy nè cứ đăng thá tục cả đăng chúng ăn ăn nó nà ăn biến dương và tốt cát mình trong biến dương mình nè tốt cát thế con tai đăng thành tốt cát nó có vấn hai đầu bị bệnh tốt cát bệnh đăng thành pro cát sờ lạnh pro cát chóp chóm để chúng ta thua được bệnh đây tầm bầy là bong nó cát sờ lạnh ban tự bản tốt nên rồi lo tự đái cứ trong miền bắc nhá, hay bắc nhá cả đồng bì vậy, bì cả sầm thôi, cứ trâm cả đơn thà cả sầm lạnh biến biến hay cả tại mùi khẩn đã trâm tại chỉ cả sầm lạnh, nhà này cứ chỉ cả là bong là lỗ phe, là bong là cả sầm lạnh bạn, sự đây tốt còn mình cả làng, nắng tại tôn cho mùi nâng sức đầy tốc đầy dương của bầy bàn đăng và bất tơ đầm bầy ca là hợp bóng đôi a ha chẳng bê đài của bà sọ đệ công việc cô nâng bàn đăng thà bà sàm bà sàm bốt bà ông trông dương bà càng krong a lâu vấy gọt cực nông chất thà ta a thma anh cô tớ sẽ đàm thoa rồi mùi của tập khuyên cô nó rụp bền nó cô rồi bỏ cột nó bạn bạn nó còn nóng bầy chúng ta cột cực nóng chân chân ta làm thôi rồi mới tập mở cô nó tự bàn xuống cả đàm chân á nè tự vót rồi mới tập bóng dòng dây sợi thang trong cả nam mà vót ra rồi nhổ chả hay tự nâng cao và sợi bài mình rồi phỏng mình ấy nhóm nữa và cả nó không biết lại tầm một vọt ẩn ẩn tế cứ vùng về sở rộ vâng nâng có nông vây nâng có nông ca mình biến rô vùng về nông ca khởi nhu rô rưu xâm lên thế hai ba sọ nâng có việc cô nâng đôi khăn yên chẳng cọt cất to từ tiệt thế chạm tam thọ về cõi từ cọt có từ khuya cô hay nâng từ cô rồi bọc cọt để bàn bạc được lòng bảy hay còn chi tranh thế hãy bên nô bảy sám sám bốn bảo ông ắt sám đại thọ thế bề đại bảo ông trung vừa phật tử cây sải hài có bảo ông cung toàn hay chân thế cõi mau
bà rõ nè con bê cô nâng gọt bàn rô cô khơi nông bê thay bà xì lờ hai bần tòm máu gọt gọt bàn chô mô cô lờ bà rè xa mà bàn ta bê nô gọt miên xa lây xa lây kì liền nà tăng tâm bì bà rực bật lâm đà gọt gọt máu gọt bàn tòn bàn bò đi phô bà hà hai rô hô tòa tòa thay bà xì lờ kì liền khả lắng bề đàn bóng cây non tì chấm bốc bốc, bề đàn miếng đập hiện nắng nhỏ, bề miền bãi mày đang nhỏ, hay lục với mền đấy, nào lục với trong tuổi thế, tờ bản bề sám sám bốt có bảo ông trông triệt thà, can na bề sơn ba triệu ba sọ đi, mình biên à hà bò được hồ tế, cứ đập thô robot tờ thang cốt mình ai trả đằng chìa đại khán. Hãy khăn ông bà đặc thán đồng dụ thà bà sàm mà sàm phút mình đã ai kê chặt chạy bài tật nông chùm này đọc bộ cô nàm vui thê. Bạn ta bộ rộng đại công việc cô này cứ bà sàm mà sàm phút bà ông ai kê chặt chạy nhà hai chùm phục quân. Bà ông trông miên bà tây kà rà nà án ổng cổ. Đó là bà sọ đại đang là tốc về tận đây, bùng miệng là hai chỗ tay, rồi chặt được bọc cốt nó mình ngậm, được bay dưới chư chân, ông bà mà thay chư đại chư chân chân, mình men chư trâm tại đại chư trâm tại chân thế men đấy, chư đo nà tiền, chư đo chặt tiền, rồi đây, rồi chặt chân này đang hai năng rồi sờ lại rúp, men ăn. Nè, sao lành cực lặng nè. Ở hốt bà sàm mà sàm bốt bà ông trông tra sàm đánh thà. Sao lành nhau vầy có đói, có bồn tái. Mình sàm mà nâng ca sàm lành. Nà, khu luôn cứ rụp rụp bọc khu luôn này thế. Mẹ nón. Tao thầm mẹ nè mẹ nè. Bà sàm mà sàm bốt bà ông trông tra sàm đánh bạc. Có đồng bầy chứ nâng lệ ca sàm lành cực lặng. Rồi đây, sẽ là anh càng đẹp lắng, tôi có càng đẹp lắng đại. Nhưng sao là bọn thuốc nóng chật chạy thang? Rồi bọn nát để dưới sẽ là anh chừng kì. Đó, khôn sân á, đó khôn sân. Và thổ xong bà rẽ, côn chào, trò xong bắn. Dưới sẽ là anh ấy chừng kì. Hai, nhưng cất nóng chật tiệt thang. Bên đây dưới sẽ là anh vừa thổ năng, rồi bọn năng, côn năng. Cô xa nâng khăn chân kỳ hái. Bế đã bắt tư về điện tử. Chuyện cắt tục đấy. Bà có chìa. Cắt tục. Hãy tục lăng tôi tách. Tục lăng tục tách cứ ạ xoay tờ lơ ca sở lạnh rồi bỏ. Cô luôn nâng thả thả. Dường sở lạnh khăn rồi mùi sở lạnh tách. Bà sở lạnh khăn tục có. Khăn bà sở lạnh tách. Tục có tách. Cho bà sân bà chìa mình sở lạnh xó. Nè ạ tục. Tân hạ kỳ giáo hệ rì thịa nó biên năng tệ. Nâng bóng trông xung tay anh thà. Mình hệ rì thịa. Mình bật hài. Cả ốc tơ nây ca sở lãnh chung của thái chía. Bên nập biên. Đại dương tay anh ta bất thân à. Thà xung bàn nập biên. Xung bàn nập biên á. Cứ cả lãnh năng ấy. Cứ cả ốc tơ nây ca sở lãnh. Nhưng chẳng cho bàn bên nập biên trở lệ ấy. Hãy bồn đó mơ thầy. Vì mình ghi có bàn tay trọng sử dụng đồng bầy ỏi. Ỏi nghe, ỏi prôn nè. Biết thân lầm ba. Kà nà bà sân ba chìa. Dường sử dụng rươi rươi. Lầm ba nó cũng tại ảnh lòng phốt ba. Mình nế. Có bàn tay và đơn thân lầm ba hai. Hay chờ tiết mình thua tiết. Rất tài lầm ba. Kà sức xa đến sốt. Mình bên bà bê mùi ngay mùi khai mùi chân nàm chạy thế. Mình nế. Chia riêng nè. Rồi riêng nó cứ bà bê dù chân nằm. Chứ cứ bà con chìa mình chạy hại. Bạn ta bà đang thả ca sức xa nâng bà bê dù gà đáy ấy gà đáy. Còn bạn ta cứ nâng tập chìa dìm đồng bày sức xa có ai chạy. Tạm xong cô đã cả riêng sâu đồng bọc luôn bàn. Giang nà. Chúng bố. Ca sở lành luôn. Cứ trời bật bật tới đầm bầy sắc xa hay cặp bằng thòi nó ca sở lành luôn
mình mến là học bọn bàn phim phim đối cả kết rồi bỏ dường nội tế bộ vật ở xong xa đã không biến khẳng đàm đã kể ai đang bàn nó cứ vô tràn vậy nè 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 nó còn nông anh nằm bắt cả sang dột về đó lấy sang sắp bì nè bởi dường này dùm bì chim đã kể ai có coi hô chanh đi một vùng coi dường với nhé tràn trên tực mà hà sầm mọt nặng buồn thế nè. Hãy tức mà hà sầm mọt nặng buồn mình tức sầm mọt ở phòng xóm thế nè cứ nè nó chung với nông sản này rũ nâng nè hãy tràn bà bọn nà để đời bà niên bà lê ca đã chạy kẻ mẹ xây rồi bà bà rê chì bà bàn bà xe nà tì có xa nó sẽ máy nốt bà rê chì mình chạm sẵn tiếng lai nâng chạm bộ phụ mình đốt tiếng lai dùng mọc bố trí nhanh mẹ nế hay dùng trời hương ơn con bánh con xa bà thầy chúng ta có bà niên mà là cả nó chứ sợ trời chá là miền bà nhà các bạn lưu xâm đình ta có cho tôi xù có bà rê chì tham mê rừng ấy rê chì có bà thầy dưỡng nâng chọn bố trí nhanh đầm bầy bình chì là phải ổn tài là cả đoàn chí vật rô bò dưỡng nâng rê chì bà lăng rô bò dưỡng bà niên mô lê ca có cực nông chất tham bà sơ vào mây rô bò dưỡng chì mô nô bì lô ta lô ngon chân tớ bàn Prasvamai tha Bapat Mahari Mahari chư phụ Prien tương lai đại chân đẹp mạnh đăng đời hát đại chì A Tây Tạ Pai Chà Bon đăng ảnh hạ cốt Đại khoa Pai Nhan Nong Kha Pichan là Tại Prasama Samput Đà Bà Ong Trung Chia Sát Đà Chị đẹp đời hát đại chì A Tây Tạ Pai Chà Bon đăng ảnh hạ cốt Hát đời với Bà Ong Mình tờ qua Prasama Samput Ong Đúc tờ bàn prom tờ có tờ con prasama samput có bàn krab tù rừng krop giang tầng ốc trên tờ bàn prasama samput có bóng trông tra sân thanh tha kana prasun bà chư vật này kể ai ca phía đời ca xâm lập chư vật bọn nhạc tầy bàn mà lọc miền đã xâm lập tê mê nọn đôi ca slap rồi bao giờ, person bao giờ dương, pra ở đây slap xong đôi giờ hay dương rung nơi ba rồi hồn, ai có bật tới bàn thế, anh thế mình đang miên phong, dương mình ai ở cái slap xong đôi dương, rước cái dương ta slap xong đôi đến đây làm vậy ở nhà nam quên nắng, rung nơi rồi hồn mình slap đại, mình đấy mình đang miên thế, cứ ăn tập hiệp nam rồi con, ăn tập hiệp nông trời tại cha, trời tại chứa nông trời tại slap cho tì bằng phong. Bạn bà rê chìa nâng có miền xe mạng ở đây tôi có ói đọt lên trong bộ sát tương lai nâng mô đô tương lai tự bàn hai chôn tương lai nâng có đâm con bà niên mô lê ca đại trần đạn biên bài nha tự bàn bà rê xe mạng xa mốt có bà ông trông trang xâm tài thà mình mến tài khăn ca chế bài cho bọn đi tế đại bà niên mô lê ca trần đạn biên bài nha xung bây khăn ca môn nô ca chìa kẹm hai xe rô bà rê chìa niệm tha ưu bức xếp đẹp nắng có miền bài nhà đôi kinh niên chân đại hay cần đó bởi rì chìa nắng cư mình từ bọn sẵn nữ cô đàm chờ nắng tha bậc hồn bàn rì chìa bạc lăng cực cực đàn nắng cư nắng cắt các bà bởi rì chìa tên chùm bùn thuyết mà rồi mùi ong nắng dột mọc bồ chìa tê bà đàn nắng thay khai mốc cư bàn là cổng rít còn nâng còn thả cả bàn rít dường nít bố thái tê vô đa chân đẹp miền rật thông chân đẹp miền xã thông hay cả thơ tạm cách xa nây dạ rồi bọc luôn để bàn bọn xa rõn nâng còn lực tọp chân chú băng thơ chân đẹp thông ọ chạp mong hay kẹ mà xây nâng cứ chỉ tù ong rồi nền mờ lực ca nâng chân đẹp miền phai nha hai các bạn prab nơi tục nong à bài đòi bơi chia tham hà bỏ phật cứ
Càng thơ nơ ba nà địa bát đại chí ca xâm lạp sát ní khi nhóm bàn rùi phót hai. Nên trong lực nâng cứ lực trong cái lấy nâng đến dây dâm bì rừng. Càng cắt các bà lấy rộp đòi rôm chiếm. Rồi. Trong cái môn nó luôn chỉ nẻ xâm lạp sát chiếm. Hai có thể lẽ cái nông ạ bài. Bần tòm mọc xe xo នៅផលកម្មហ្នឹងក៏បង្កើតជាមនុស្សខ្លះជាសត្វទេរឆានខ្លះហើយក៏ក៏ដែលត្រូវគេកាត់ហ្នឹងក្បាលត្រូវគេកាត់ហ្នឹងគឺច្រើនដូចរោមជាមអញ្ចឹងបាននិយាយហ្នឹងគឺដើម្បីឲ្យពរិជាហ្នឹងក៏ការសង្វេទៅទៅបានពរិជាហ្នឹងក៏ การการสังเวยให้เทวดาได้ជាព្រះបរមពុទ្ធសត្វហ្នឹងក៏បានបូជាផ្កាមួយក្តាប់ដៃហ្នឹងដល់ព្រះនាងហ្នឹងអញ្ចឹងគឺវត្តសង្សារនេះវែងឆ្ងាយមកហើយដូចជាទឹកភ្នែកដែលហូបដែលយំស្រក់មកច្រើនជាងទឹកមហាសមុទ្រហ្នឹងទៅទៀតច្រើនមែនទែនទៅបានយើងជ្រាបដឹងថាវត្តសង្សារដែល cần lòng mau ở cả đời dồn đấy cứ mình men miên sực đầy sọc tràn thế miên ở bầy tràn miên sực đầy tục tràn đời chỉ vật rồi bỏ nhiệt nhôm chẳng đang cần lòng cho một đòn hà học chặt hai bị chán nản tay tật càng nữa chỉ vật đang cần lòng mọc nữa hả miên sực đầy sọc tràn được mùi miên sực đầy tục tràn tục tràn rừng càng nghe là rừng à hà là rừng này rừng nó mất chăng nó càng nó không biết mà sao chỉ bàn cất tràn đó còn mình sao chỉ vô đằng bàn ta đập về chăng mà đầu về mình hãy bị chăng là tại tất cả bàn đằng thả này tục tràn hãy bài cho bọn ít càng thả bà gọt hãy mình đấy nè mà rừng càng nóng chứ chứ sọc mà bây là bởi này cũng việc cô nâng còn chỗ tại cô là bà xa mạng xâm bốt hai các bạn sạm nè, bà thua tớ bàn bà xa mạng xâm bốt có bà ông trông trang xâm đại nhầm bì tiên sàl hay an ni xong rồi bỏ sàl ព្រះហូតបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងអំពីទោសរបស់កាមគុណទាំងឡាយហើយក៏ប្រកាសសម្ដែងនៅព្រះនិព្វានទៅបានក្រោយមកក៏ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក៏ព្រះអង្គត្រាសម្ដែងនៅអរិយសច្ចធម៌ក៏បានតាំងនៅក្នុងសោតាបត្តិផលហើយភិក្ខុទាំងឡាយហ្នឹងក៏ បានសន្តានីគ្នាក្នុងរោងធម្មសភាព្រោះខ្លាចមិនដាឃើញព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ប្រាគេនឹងឲ្យចាត់ចែងផតដល់បុគ្គលណាមួយចឹងទៅបានសន្តានីគ្នាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក៏ព្រះអង្គទ្រង់យាងមកសួរមនុស្សពីកោទាំងឡាយតើអ្នកទាំងឡាយសន្តានីគ្នាអ្វីក្នុងការជាចម្លោះមកពុតព្រះអង្គដល់ចម្រើនភាពចម្លាយបានកើតឡើង ព្រះអង្គនឹងបានឲ្យគេនឹងចាត់ចែងអាហារសម្រាប់បរិសដែលជាអ្នកគ្វាលគោនឹងព្រះអង្គបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាត្រូវហើយមនុស្សពីកោទាំងឡាយព្រោះបរិសនេះមានការរសាប់រសល់ក្រហល់ក្រហាយចិត្តដោយមិនបានអាហារជាទីសប្បាយព្រោះ បបរនេះមិនបានអាហារជាទីសប្បាយទេគឺមិនអាចស្ដាប់ធម៌របស់តថាគតហើយត្រាស់ដឹងបានទេតលតែបានអាហារជាទីសប្បាយហើយទើបស្ដាប់ធម៌តថាគតទៅអាចត្រាស់ដឹងបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធក៏ព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់សម្ដែងថាជិកេឆាបរមាប្រគីសង្ខារាបរមាទុក្ខាអេតាំងយត្វាយថាភូតាំងនពានិងបរមាសុខំជិកេឆា การใส่เคลียนทั้งหลาย
โรคีชีโรปารมาทุกไรเลยสังขาราดิสังขาทั้งหลายตกขาชีตกปารมาทุกไรเลย ปันเดตารีเนปรายแตงลายยันทบาดังไฮเอตังเดทอแตงลายนุจะทานผู้ตังตามสกเลยปัดดังจะจุบะนเปียนนางนเปียนปารมังสกขังได้จีสกดอกไรเลยนะคือไปดับบานสตับเดินประเกตทานจังไกรนั้นก็ปตบอดสัน เนี่ยกรองอาลวัยนั้นก็บานตั้งนกนองคนทั้งหลายมีนสาวตาปฏิพอลชิดามนั่นจังก็ปปันนังจานสมานุโมตันีตกคาปาตาจันดาตกคาพยาปาตาจันดาเพยียสาวกาปาตา Sao ca hân tổ xa bê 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 nệ nào.